¿Y tu herencia? Tengo dinero para una fiesta. Además, no podría soportar los reproches de mi madre y de mi hermano. Me harían hacer las paces con esa mujer y no quiero verla. Muy bien, al fin y al cabo tu madre tendrá que aflojar. A vos no te arranca nadie de mi lado. Yo te protejo. Vamos a vivir a un hotel. Sí, ahora mismo. No lo creo, tu fantasía no tenía límite. Te gustaba soñar. A veces un sueño lindo me despegaba de la tierra. Un sueño de amor. Tu silencio me demuestra que acertó. ¿Qué está diciendo usted? Adriana, si te sientes mal, es mejor que te acuestes. No tengo nada, por favor, déjenme tranquila. Estaba nerviosa, Adriana. Has hecho mal en no dejarte examinar por el profesor. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is love. I see love and rose. ¿Y yo no soy una garantía, acaso? ¿No vieron mis versiones de Los Miserables? Del hombre que ríe. De la dama boba. Luz. Usted, Luz. Dígale. Dígale todo lo que soy capaz de hacer. No hice de usted una boba perfecta. Insuperable. Recuerden a los señores el capo laboro que logramos juntos. Tiene muy buen gusto, Bulky. Y parece que festeja el triunfo por adelantado, como no se le quede atravesado en la garganta. Y amigo hermoso, ¿a qué hora termina usted su trabajo de chimentero oficial? Dentro de una hora más o menos. ¿Le gusta el whisky? ¿Y el extranjero? Sí. Supongo que el asunto de mi expediente quedará cerrado. Oh, no. Una cosa es el deber. Si yo le agrado como hombre, usted me interesa como mujer. No es ella. Hay que saber controlar los nervios. Mi novia era una fiera. Cuando fue a ver al psicoanalista, es una seda. Y a Pepito le va a pasar lo mismo. Se lo digo yo. ¡Hola! ¡Mi querido amigo! ¡Buenas! ¡Se arreglaron todo! ¡Vio que no hay problema! Ahora cuando se rompe todo, se pega con eso.